Аламай күн сыламынан. Кэлиҥҥи кэмҥэ дьон-сэргэ сахалыы төгүрүк сыл бэлиэлэрин ис хоһоонун дириҥник толкуйдуу барбакка буккуйа кэпсиир, араас социальнай ситимҥэ сыыһа-халты ойуулаан быһаарар буолбуттара дьиксиннэрэр. Өбүгэлэрбит барахсаттар бу муус болгуо дойдуга үтүмэн үйэлэри уҥуордаан, олорон кэлбит сахтарыттан айыыларга, айылҕаҕа сүгүрүйэ, аар айылҕаны, киҥкиниир киэҥ халлааны, күнү, ыйы, чолбону, сулустары кыраҕытык кэтээн көрөн күннээҕи олохторун торумнаналлара. Ыйдарынан си бэлиэлэр диэн айылҕа айар күүстэриттэн, айыылартан, хайалара бу үүммүт ыйга сирдээҕи олох хаамыытыгар ордук чугаһыырын, күүскэ дьайарын билинэн бэлиэтииллэрэ буолар. Ый хаамыытынан дьүөрэлии үөрэх, ньыма, сатабыл, үгэс олохсуйар. Киһи ону тутустаҕына, айылҕаны өйдүүр күүһэ уһуктар, айар-тутар, иэйэр-куойар тосхоллонор диэн буолар. Ыйдарынан сибэлиэлэр, нууччалыыта символлар тустарынан этнопедагог, педагогическай үлэ хандьыдаата, профессор Галина Семеновна Попова-Санаайа сэргэх сэһэнин сэргээн олорон истиэҕиҥ. Быйылгы биһиги бу дьыла дьиҥинэн Иэйэхсит сылын дьыла кэлэн туттаҕа дии. Тоҕо диэтэххэ биһиэнэ ыһылбытын ааҕыы күөххэ үктэнииттэн аҕаланар, ыам ыйын сүүрбэккититтэн. Инньэ гынан бэһис ыйга кэлэн бэһинньэ алтыска алтынньы сэттискэ сэттинньи буолар буоллахпыт дьэ. Оннук ааҕыт ол бэйэтэ олоҕурбут ааҕыы буолар сахаҕа. Ким хаһан олохтообутай диэн ону билигин ким билиэҕэй оттон этэр курдук өбүгэлэрбит олохтоотохторо дии. Ити барыта мунньуллан-мунньуллан култуура дэнэр. Календарная культура диэн омук ахсын баар. Биһиэнэ ый-күн халандаара. Ый-күн ундаарынан олоробут сахалар биһиги диэн буолар. Уонна төрүт айах ииттэр култуурабыт сүөһү ииттэр култуура. Ону ол сүөһүнү күөххэ үктэннэрдэххэ ото киһи чэпчиир буоллаҕа дии. Уонна ол онно ааҕынаҕын. Хас сүөһүнү дьыл, дьыл таһаардым диэн, күөх үктэннэрдим диэн. Киһи бэйэтин сааһын эмиэ оннук ааҕынар, дьылы туораатаххына. Опсунан дьылга олох улахан болҕомтону уурабыт. Дьылҕабыт оннук буоллаҕа дии биһиэнэ олорор сирбит, айылҕабыт. Маннык ирбэт тоҥноох, уһун кыһыннаах олороммут ону хайдах ото аахсыбат буолуохпутуй, аахсар буоллахпыт дии. Инньэ гынаммыт ити ол халлааммыт да ундаара оннук уонна сүөһү ииттэр култуурабыт итиннэ сөп түбэһиннэрэр буоллаҕа дии. Ичигэс сирдэргэ от оттообокко эрэ ото сүөһүлэрин оннук көрөн олордохторо дии. Мэччирэҥҥэ ыытан бараннар. Биһиэнэ оннук буолбатах. Ол иһин онтон итинник ааҕыыны тоҕус аҕыс 90 сылларга бу сахалыы баар эбит диэн билэннэр ону эмиэ чөкөтөн, өксөтөн, мунньустан элбэх буоланнар кут-сүр кыһа диэн тэринэннэр сахалар бэйэбит дьоммут Ол дьонтон сорохторо билигин олохтон баран уонна эдэрдэр соччо киирэн испэттэр итиннэ, ол иһин ити буккуллутаххар дии саныыбын мин. Миэхэ баҕайы хонуктааҕыта орто саастаах эдэр дьон эһэ кэннигититтэн биһи тугу да туппакка хаалаары гынныбыт, эмиэ кэпсээ диэннэр, быһааран кулу кэпсээ диэннэр эмиэ эрийэн билсэ сылдьыбыттара. Ону төһөккө даҕаны ол дьон буккуллар билиэн-көрүөн баҕарар дии сөп буоллаҕа дии. Уонна ол оччолорго таххыбыт кинигэ бастакылар баҕас тирээстэр иһин элбэх этэ. Буолан баран бараннаҕа дии. Библиотекаларга эҥин даҕаны сатан эрэн көҕүһүүр ээ кинигэ. Дьон ылан баран төннөрбөттөр эҥин. Атастаһыкка ылаллар, ийэн гыналлар. Иҥэринэн кэбиһэллэр. Уонна хаттаан тахсыахтаах буоллаҕа дии. Ону хаттаан таххарыгар буоллаҕына, ото эмиэ үттэн-астан, хаччыттан кэлэн иҥнэҕин. Онно били үчүгэй суол баар национальнай библиотекабыт электроннай кинигэлэри таһаара олорор. Олох хото таһаарбыта, ону билэн наһаа элбэх акаас киирэр буолбут. Кинигэнэн уочарат үөскээтэ уонна кыра төлөбүрдээх да буолан эрэр буолар буоллаҕа дии. Онон ити электроннай библиотекаҕа баар эмиэ элбэх. Уонна ити сайт диэҥҥэ. Дьон сайтка угаллар. Холобура, бу биир мин бэйэм туспа эмиэ сайт оҕолоохпун, онно кинигэлэрим дьиҥинэн онно бааллар ээ. Син аһыллар киирэр дьоннор киирэллэр эбит. Наһаа оннук күүскэ да буолбатар. Оннук онон ити ааҕыыннан бу ылбыт холобура ити Иэйэхсит тыла кэлэн дьыла бүтүө буоллаҕа дии. Этэҥҥэ оттон туоруохпут, аны аас күөххэ үктэннэххэ ити һылы утумнаан ааҕыы ыйа ааҕары батыһар. Итинэн ол иһин киһи буккуллубат олох. Иэйэхсит диэн ыам ыйын айыыта. Ыам ыйыгар кини бу айыы сиргэ биһиги олохпутугар чугаһыыр. Ыам ыйын кэнниттэн бэс ыйа кэлэр. Бэс ыйыгар үрүҥ айыы чугаһыыр. Ол уһун быйыл дьэ дьокуоптаннахпытына, аны сайын хаамай дьэ улахан ыһыахпытын ыһыахтаах буоллахпыт. Дабатыылаах алгыс алҕаан, үрүҥ айыыга бэйэтигэр тиийэр гына. Итигирдик. Онтон холобура биһиги ол айыыларбыт олохторун аллараттан үөһэ көрөн таһаардахпытына, мин маны бастаан ити 90 сылларга билсэн бараммын наһаа өхпүтүм ээ. Наһаа да үчүгэй сааһылаах, олох ис-иһиттэн чөл сылдьар итэҕэллээх эбиппит диэн уонна бэйэтэ туспа эмиэ үөрэх бөлүһүөпүйэ эбит. Онон айыы үөрэҕэ диэбиттэрэ өһөрө эбит диэммин санаан ылыммытым уонна өрүү оттон оҕоҕо ыччакка өрүүтүнү кэпсии сылдьабын буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххэ итэҕэл педагогиката диэн үөрэх баар итэҕэл үөрэҕэ диэн үөрэх. Холобура ити олоҥхо педагогиката диэтибит. Ити курдук, ити курдук баар. Инньэ гынан бу аллараттан үөһэ көрдөхпүтүнэ бу маннык. Аны дьэ көрөн баран оттон холобура мин бу физик, математик киһи бэйэм бу көрдөхпүнэ бу тугуй диэтэххэ, ото дьон оноҕос оох иһин дииллэр. Мин көрдөхпүнэ вектор омуктуу эттэххэ. Вектор киһини өрө тардар күүс, вектор диэн күүһү бэлиэтиир. Аан дойду барытыгар биллэр оттон ахсаан үөрэҕэр туттуллар бэлиэ буоллаҕа дии эмиэ. Итигирдик олохтообуттар. Аны бу саха халлааны үс халлаан диэн ааттыыр. Балар бу аллараттан ити алларааҥҥы үһэ бастакы халлаан, хатыы халлаан диэн, иккис халлаан үөһээҥҥитэ үһүс халлаан диэн. Итигирдик олохсуйаннар ити. Ону физиктэр этэллэр бу күн систиэмэтигэр баар үрүҥ айыы бэйэтэ күн диэн, атыттар балара буоллаҕына били планеталар диэн. Тону эттэххэ эмиэ оннук курдук тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына ити планеталар хайдах туралларын эҥин дьэ били парад планет эҥин дииллэр. Сиргэ итилэр дьайаллар бөҕө буоллаҕа дии. Тардыылара, эргиирдэрэ дьайбаккаҕа. Ону даҕаны этэн эрдэхтэрэ буолунна холобура ити гороскоп диэни били зодиак диэннэр ити барыта күнү кытта сибээстээх. Ити били сулус бөлөхтөрүгэр созвездиеларга күммүт итиннэ биһиттэн көрдөххүнэ итинник халбарыйан иһэр ыйаайы. Ол киһи даҕаны олоҕор уопсайынан манна сирдээҕи бүтүннүү айылҕаҕа тэйэр буоллаҕа дии. Уонна мин бу кэнники саныыбын ээ, аатым эргиирэ кытта чугаһаабыт түргэтээбит быһыылаах. Түргэтээбит быһыылаах. Холобура, көннөрү олохпут тэтимэ түргэтээтэ диибит даҕаны да. Биһи оҕо сылдьаммыт кыһын уһунун наһаа билэр этибит. Холобура, саҥа дьылы кэтэстэхпин, хаас кэлэрин кэтэстэхпин, билиҥҥи оҕо өйдөөбөккө да хаалар. Номнуо кэллэ дуо, кэлэ оҕуста дуо диэн дьэ соһуйуу бөҕө буолар. Нэдиэлэ көппүтүм олох билбэккэ хаалар буоллум. Ыйтан ый баран иһэр. Онон дьэ бу ый күн хардыытынан маннык биһиги олохпут наһаа үчүгэй бэйэтэ тутуллаах. Онон дьэ ити хатыы халлааммытыгар үс айыыбыт олорор. Айыыһыппыт, Иэйэхсиппит, Дьөһөгөйбүт. Кинилэр киһини кытта сэргэстэһэ сылдьар чугас баар айыылар диэн буоллаҕа дии. Хатыы халлаан диэн. Итинник онно кинилэр туох били аналлаахтарын, туох киһиэх туох дьайыылаахтарын чисто бары дьиҥинэн билэбит буоллаҕа дии. Айыыһыт диэн оттон төрүөҕү угаатар буоллаҕа дии. Вот да, ону айыыһыт диэн айыы. Аан дойду омугар барытыгар баар эти божество деторождение диэн ааттыыллар. Төрүөҕү аҕалар буоллаҕа дии. Ону олоҥхобутугар наһаа үчүгэйдик этиллэр дии. Айыыһыт да кэллэҕинэ хайдах гынан кэлэрий кини? Хаҥас хонноҕор кыыс оҕо кутун кыптыый оҥорон кыбыммыт, уҥа хонноҕор уол оҕо кутун ох оҥостон уктубут диэн. Ити оттон өс номоҕун бары билэр буоллахпыт. Мин кэнники көрөбүн ээ, интэриниэккэ дьэ оҕуруоннан анньан диэн иҥин диэн маннык бу бэлиэни наһаа тутталлар, чэ ыал харысхала дииллэр иҥин дииллэр. Аһа тутталлар, айыыһыт бэлиэтэ диэн билэллэр. Буолан баран көрө оноҕоһун били тоһутан кэбиһэллэр диэбиккэ быһан кэбиһэллэр. Оноҕоһо быстан хаалбыт буолар бу ойууну көрдөхпүнэ. Итини мин наһаа айыыргыыбын ээ дьиҥинэн. курдук ортотунан быстах хаалбыт буола кэлэн манна бу кыптыый баар сиригэр кинини кыптыйын курдары көрдөрөн олороллор. Оноҕоспут кэлэн байтында быстах хаалан баран салгыы барар көстөр. Оноҕоспут өттө олох быстах хаалбыт буолар. Ону мин саныыбын бу дьахтар икки эр киһи икки сыһыанын манна кытта көрдөрөр баҕайылар эбит дуу диэммин ээ. Дьахталлар ойуулууллар, дьахталлар оҕуруот иһэн уонна хабынан били быысабайдаан оҥороллор буоллаҕа дии. Бэлиэҕэ, сүбэлиэҕэ ити мин символ диэни хаһан эрэ ыраатта сүбэлиэ диэн ааттаабытым эмиэ бэйэм таайаммын. Ону да ким да сыыһа диэбэт да сорохтор тутталлар олох сорохтор билбэт киһи билбэт баахпат иҥнистибэт киһи. Ону ити сүбэлиэҕэ холобура эн кыраны даҕаны уларыттаххына алдьанар. Алдьанар. Хайысхатын уларыт, тугу эрэ эбии-хабыы эбэн-хабан биэр эбэтэр ылаҥҥын көҕүрэтэн кэбис уларыйар ис хоһооно. Онтон дьэ иккис айыыбыт буоллаҕына Иэйэхсит буоллаҕа дии. Иэйэхсит, ону бойуун эмиэ бат билэр ыйыта буоллаҕа дии. Бу оҕо көҕүөр диэн, дьэ бу кэлбит оҕоҕо уйгуну быйаҥы тардааччы буолар буоллаҕа дии. Уйгуну быйаҥы тардар, олох уйгутун оҥорор. Онтон дьэ Дьөһөгөй. Дьөһөгөй, Дьөһөгөй бэлиэтин манна тэҥнии көрдөхпүтүнэ бу дии. Ити быыкаайык эбиллибитигэр уларыйда дии, көрдүүппэт да бу һылгы, һылгы төбөтүттэн ойууланан таххыбыт сахаҕа баар ойуу бу ким даҕаны эмиэ оҥоро сатыы-сатыы толкуйдаабатах былыргыттан сылдьар буоллаҕа Дьөһөгөй. Дьөһөгөй айыы бэлиэтэ диэн онно буоллаҕына киниэхэҕэ бу һылгы сүөһүнү биэрдэҕэ дии ону ити этэбин дии айах ииттэр култуура диэн баар ол айах ииттэр култуураҕа буоллаҕына биһиэнэ Биирэ булт, балатта сүөһү ииттэбит, бултаан аһыыбыт. Уонна сүөһү ииттэрбитигэр буоллаҕына сиртэн ылар буоллахпыт дии бу. Сиртэн ылар буоллахпыт дии. Онно бу сир бэлиэтэ аан алахчыммыт бэлиэтэ. Онон бу икки бэлиэ, бу икки бэлиэ биһиэхэҕэ мантайбыт от ыйыгар кэлэр оттуур оттуур ыйбытыгар Мантайбыт бултуур ыйбытыгар хэтинньийбитигэр бэлиэ буолан кэлэллэр. Ээ, бэлиэлэр. Эмиэ бу бу иччилэриҥ буоллаҕына иһин биир айыылар, сиргэ олохсуйбут айыылары иччилэр диэн ааттыыллар. Балар биһини кытта өрүү сэргэстэһэ сылдьаллар, манна сиргэ олохтоохтор диэн. Ити иһин дойду иччитэ диэн итигирдик мин көтөхпүнэ тукуйдатахпына олох наһаа үчүгэй тутуллаах. Манна киһи буккуллуоҕа Туох даҕаны суох. Бу сүөһү ииттэр култуурабыт ити үс бэлиэтэ. Уопсайынан ити сүөһү ииттэр култуурабыт диэн буолуо да туох буоллаҕа дии айах ииттэр култуурабыт диэн. Бултаан аһыыбыт, сир астыыбыт ити уонна сүөһү ииттэбит буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына бу Дьөһөгөй бэлиэтэ диэн уонна оттон холобура һылгыбыт һылгыбытын биэрбит айыы диэн билэбит. Ону Ынахпытын, оҕуспутун биэрбит эмиэ айылаах буоллахпыт. Айылаахпыт ону ынахсыт диэн ааттаах. Ынахсыт, эмиэ иһин биир манан кининэн көрдөрөбүт. Уонна оннооҕор ыт айыыта диэн бааччы, норуолуйа диэн, хотун диэн. Ону бу балар кини бары буоллаҕына, холобура кинилэри атаҕастаатаххына, Дьөһөгөйгө үҥсэллэр үһү диэн. Эмиэ номох курдук баар дии. Чахчы үҥсэллэрэ буолуо. Уонна ити итэҕэлгэ итигирдик ити киһини хайда эрэ буойар, суолун булларар ити суол буоллаҕа дии. Ити ити көнөттөн туора уһуохта. Ити уолун булларар үөрэх баар, нормативность диэн ааттанар ити наукабытыгар. Ол кини холобура итинтэн тардынаҥҥын даҕаны, онуттан уопсайынан били аһыныгас санаалаах айыы-хаан аймахтарабыт, көмүскэс санаалаах күн улууһун дьонноробут дэнэбит буоллаҕа дии. Итигирдик онтугайбыт бу барыта манна сылдьар. Онтон дьэкис халлааҥҥа таҕыстахпытына, Құдай буолар, бу Дьөһөгөйбүт туох диэн, эн бэйэҥ үлэлээн айаххын иитин диэн. Үлэһит буол диэн дьиҥинэн эбитэ. Үлэһит буол диэн. Онтон бу буоллаҕына бэйэҕин халайын уонна уопсайынан халалталаах буол диэн. Хотой айыы. Аны ол былаас таҥарата диэн ити эмиэ этэллэр. Оннук буоллаҕа дии. Ыалы ылан көрдөхпүтүнэ итиннэ барыта тойоттор-хототтор олороллор дии. Аҕа тойон, ийэ хотун, уолбутун оҕо тойон диибит, кыыспытын кыыс хотун диибит. Вот да. Эбэлээх эһэбитин өссө муусар тойон хотун диэн оҥостор буоллахпыт. Ол курдук итинник онон онон ити биһиги холобура халалтаны билигин даҕаны тойоттор эҥин диибит. Атта тылбыт таһыгар барыта сылдьар. Ол ону халаллыылаах буолуохтаах буоллахпыт. Тура дьаһаллыылаах ол. Инньэ гынан буоллаҕына били тутул диэн үөскээн таххар. Ону бити тутул диэҥҥэ структура диэн тыл баар дии. Ону ис структурата дии саныыбын мин ити. Тылбытыгар маарыҥныыр дии. Ис структурата диибит. Ол ис структуратын дьэ бу оҥорор былааспыт буоллаҕа дии. Ону кэстэхпитинэ сатаммат. Онтон дьэ итигирдик гынаммыт халаллан дьон-норуот буоллахпытына биһиги бэйэбит дьэ бу атын дьонтон тугу наар үтүктэ олоруохпут да бэйэбит идэлээх буолуохтаах буоллахпыт. Идэлээх идэбитигэр бэйэбит дьэ уустардаах эптэ уулуҥ диэн дьэ билигин этэр ол маастардарбыт буоллахтара дьэ маастардарбыт олорбут буоллаҕына үөрэтиэхтээхтэр эмиэ барыта үөрэх буоллаҕа дии үөрэтэн идэлээхтэри үөрэтэр үөрэх тэрилтэтэ гинэ тэрилиннэҕэ дии ол иһин туох баар судаарыстыба барытыгар туох баар судаарыстыба барыта үөрэх тэрилтэлээх уһуйар тэрилтэлээх олох ити оҕо уһуйааныттан саҕалаан оскуолаҥ үрдүк үөрэҕиҥ иҥин бука барыта идэни биэрэр үөрэхтэр буллахтара дии кыыл диэн бар буоллаҕа дии Эптэтик кыыл диэн баар ону тимир уустарын хаамай өрө тутабыт уопсайынан тимири баһылаабыт омук култуурата хаамай үрдүк буолар Кырдьык оннук. Тимири баһылаабыт омугун атыттары кыайар-хотор буоллаҕа дии. Оннук. Холобура дьэ туттар тэрилин даҕаны кинилэртэн ылар атастаһан. Онуттан туох баар били сэрии сэбэ диэбиккэ диэри үҥүү батас бүтүннүү тимир буоллаҕа дии. Онон ити тимир ууһун олох үрдүктүк тутабыт, оннооҕор уйгуннааҕар күүстээх диэн буолбут. Ол иһин кинилэр да сыамнарыттан ити суортан ыланнар ааттаатахтара буолуо дии саныыбын буолан баран уопсайынан ити суорун диэн тыл олоҥхоҕо наһаа элбэх. Үтүөҕэ да баар уонна били алларааҥҥылар кинилэри эмиэ бааларын билэҕин. Билэҕин кинилэри кытта сатаан эмиэ алтыһыахтааххын. Ол була дьиҥинэн. Итигирдик кинилэр буоллаҕына ол ааттамматтар аллара да бааллар, үөһэ да дойдуга бааллар дии. Ол уһун ону билэммит чобу идэ, идэ ыйыта диэн. Бэлиэтэ маннык. Көтөр. Онтон буоллаҕына дьэ кырдьыгы тутуһуохтаахпыт хайаан даҕаны. Кырдьыгынан олоруохтаах. Онон ити ырыынак кэлбитэ тугунан үчүгэй диэҥҥэ мин маннык толкуйдаабытым ээ. Ырыынакка били мэнэйдэһэр дьоннор, атыы-эргиэн урбаан дьонноро саамай үрдүктүк кырдьыгы тутуһаллар эбит. Кырдьыксыт дьоннору кытта үлэлииллэр эбит. Ону албын түөкэй киһи киирдэҕинэ тута туораталлар эбит. Үчүгэй дии. Онон ол ырыынак киирбит итинэн үчүгэйдээх диэммин бэйэбэр оннук санааны олохсуппутум. Уонна холобура хаамай киһи били үс өрө тутара баар дии. Кэрэ, үтүө уонна сүһэ кырдьык буоллаҕа дии. Вот да ити аан дойду дьоно барыта ити үс сыаннас диэн ааттыыллар. Уонна итиннэ сүгүрүйэр. Ити иккис халлааммыт ити үс айыыта итинник буоллулар. Ол хотой айыы, улуу суорун уонна хүлдьээһин буолуохтара дии. Ити уопсастыбалаах буоларбыт, иллээх буоларбыт, судаарыстыбалаах буоларбыт, хатаан халаллан олорорбут, бэйэбитин бэйэбит хааччынарбыт ити барыта ону этэн олорор. Үөрэх, ити барыта үөрэх. Онтон дьэ үөһээҥҥи айыылар буоллаҕына кинилэр үстэр диэн. Бит билгэ, таҥха, дьылха диэн. Бит билгэ, таҥха, дьылха, төлкө диэннэри дии. Итини киһи барыта эмиэ омук барыта чыыс да барытын манна киһи барытын кыайан бэйэтин кыаҕынан итини оҥорбот. Син биир үөһэттэн, аннараттан дьаһайыы, оҥоруу, ыйаах чахчы баар. Вот да. Онтон төлө түспүт дьиҥинэн суох. Ол гынан баран син биир дьэ туох итиннэ наһаа дириҥ үөрэх баар. Ол кини этэринэн холобура ханнык эрэ көлүөнэҕэ кэлэн ким эрэ хара айыыны оҥордоҕуна ол иэстэбилэ төһө эрэ үйэ устатыгар барар, онтон дьэ ким эрэ онно толук буолар, онтон дьэ ол сөллөр, төлө барар, төлөрүйэр, төлкө, төлкөтө оннук оҥоһуллар эҥин диэн Итигирдик наһаа дириҥ манна үөрэх баар. Ол үөрэҕи Биллэн турар тутуһабыт. Уонна мин итэҕэл билиигэ олоҕурар диэн толкуйдуубун. Билбиккэр эрэ итэҕэйэҕин. Холобура, үтүө баар диэн билдэххинэ үтүөҕэ итэҕэйэҕин, таптал баар диэн билбит киһи тапталга итэҕэйбэккэҕин, тапталы таҥара оҥостор киһи элбэх дии холобура. Биллэххинэ эрэ. Уонна куһаҕан өттүттэн ыллаххына, ол аннараалар баалларын билэн хааллаххына, бүттэ, эйигин онно тохтолоруттан. Итэҕэйэргэ эрэ тиийэр буоллаҕын дьэ. Ону оннук кэпсээн бөҕө элбэх дии. Вот оннук кэпсээни наһаа эргийбит, абааһылаах кэпсээннэри дьоҕурдахпытыттан тоҕо эрэ наһаа таттаран истэбит дии. Эмиэ туохтаах эрэ буолан инньэ гынар буоллахпыт дии. Онон ити билэн кэбистэххинэ итэҕэйэҕин диэн. Ол иһин бу хаамай бу кини Билгэ хаан тутар дии саныыбын. Билгэ хаан биһиэхэ ахсынньыга кэлэр. Ахсынньыны биһиги ахсыы ыйа диибит, олоҥхо ыйа диибит. Киһи өйүн һынньар, өйүн тобулунар, ытылыыр буоллаҕа буолуо итинник. Онон ити билгэ хаан диэн эттибит. Онтон дьэ ахсыс халлааммыт кэлэр. Ол ахсыс халлааммытыгар буоллаҕына доҕоттор дьэ туох эмиэ куруук билэбит дии. Чыҥыс Хаан ыйааҕа Одун Хаан оҥорбута диэн. Онтон эмиэ төлө түспүт суох. Онуота баларыҥ айылҕаны өттө. Холобура бу тоҕо алта муннуктааҕый диэтэххэ. Дьиктиргиэҥ иһин бу сирбит кытаанах тутула алта киспэлээх. Тектонические плиты диэн ааттанар алталар эбит. Онуоттан билээхтииллэр эбит победителлэрбит. Ити дьикти дии. Уонна була холобура били маннык холумтаны эмиэ алта испэлииллэр, алтан сэргэни алта эркиннииллэр. Вот ити туту. Онтон кимин Чыҥыс Хааныҥ буоллаҕына кытаанах чиҥ эйгэни үөскэппит. Эйгэни тутан турааччы диэн. Уонна туран кини олунньуга кэлэр киһиэхэ тыл хомуһунун биэрбит диэн. Уонна сүр күүһүн сүр күүһүн биэрбит диэн. Онтукан эмиэ олох хөрү-хөп буолар. Олунньуга тиийэҥҥин били кыһын буоллаҕа дии хаамай ону били үрүҥ мөттүүр ордук кырдьаҕас киһи билэр, ону оҕолор билэллэр. Ол иһин дьэ олунньуга тиийэҥҥинэн сүр күүһүрдүнэр алгыс этэх. Таҥха алгыһа оннук буолар. Итигирдик барыта эмиэ сааһылаах. Уонна оттон хаамай үөһэ олорооччубут үрүҥ айыы тойоммут буоллаҕа дии. Манна күн күн солярный знак диэн уонна мандала диэн аан дойдуга барытыгар баар ойуу. Мандала диэн тыл эмиэ мин ити ол структура диэни сахатытан өйдүүрүм курдук эмиэ туох эрэ мааны дал иҥин диэх курдук иһиллэр дии буолбат да туох эрэ күрүөтэ дала буоллаҕа дии Уонна уопсайынан байыылар бүтүннүү да били маннык киһини араҥаччылаан, көрүөлээн илдьэ сылдьаллар. Оо, дьэ, дьахайдаах элбэх манна арааһынай баар буоллаҕа дии киэҥ куйаарга. Ол ону бүтүннүүтүн били хамсаабаккына оҥорон, эргиириттэн таххан баран хаалбаккына, бүтүннүүтүн оттон кэмиттэн кэмигэр хатылана турар гына, эргийэн кэлэ турар гына, дьэ оҥорон аҕай турдахтара дии. Турдахтара, ону тутуспат буоларыҥ буката хатаммат. Ону кэһэриҥ олох букатын хатаммат. Тоҕо хатамматый диэтэххинэ оттон өлөн хаалыаҥ турар. Олоххун хатаан олоруоххун баҕарар буоллаххына, бу тутулу тутуһаҕын, айыы суолун тутуһаҕын. Айыы суола диэн бу. Айыы суола диэн бу. Ону холобура алгыс алгыыргар маннык өрө хаан тахсаҕын оннук ханнык сыл кэлбитинэн ол айыыга ыһыаҕыҥ алгыһа ананар. Уонна ол таххаҥҥын дьэ били киниттэн ыллым дии санаатаххына дьэ алгысчыт били төттөрү түһэр. Ол иһин дьэ били алгыһы түһэрдибит диир буоллахтара дии. Бу аартык, бу аартыгы буоллаҕына саха туох диирий? Иэллээх иэги маҕан аартык диир, айыы далгыра аартык диир. Албатта. Ону наһаа үчүгэйдик инник этэллэр ээ, сиэгэн кыыл сэбиргэҕин түүтүн силэйэ баттаабыт курдук, үүс кыыл үргүнньэҕин түүтүн үрэйэ баттаабыт курдук, саарба кыыл сабырҕаҕын түүтүн салайа баттаабыт курдук диэн бу аартыктарын дьэ хоһуйаллар аҕай. Наһаа үчүгэйдик. Уонна бу аартыгынан дьэ били олох үрүҥ иһэйи ыһар курдук били туох кэлэн түһэр. Атын омуктар эмиэ билэллэр эти кэлэн түһэн. Сандаҕа. Сандаҕа кэлэн түһэр. Ону ыһыах алгаһа табылыннаҕына ити сандаҕа түһэрин көрөҕүн ээ. Өссө уонна суолун хабан ардыыр. Алгаһа табыллыбыт ыһыах кыра ардахтаах. буолар, сэтиҥнэннэ үчүгэй буолар. Ол оннук гыннаҕына дьэ олох үөрэҕин үчүгэй. Оо, дьалкыспыт табылынна, быйыл үүнүү кэлэр буолла, уйгу-быйаҥ кэлэр буолла диэн түөрэхпит олордо, дьэ күөрэгэйбит ыллаата эҥин диэҥҥин дьэ устунан ыллаан оһуохайдаан киирэн барар буоллаҕын дии, үөрүү-көтүү бөҕө буолар. Итигиттик Ону туох баар ити хаҥарар хаҥабыт, ыллыыр ырыабыт, туойар тойукпут, олоҥхолуур олоҥхобут иҥин барыта маны туойа сылдьар, манта аһалаллар. Уонна бу кэмэ кэллэҕин аайы балар балар диэки хайыһаҕын, ол алгыскын алҕанаҕын, туох баар киһи аата, иҥинэ барыта ханнык ыйга, ханнык сылга төрөөбүтүнэн, ханнык мөһүлгэҕэ төрөөбүтүнэн, ол эмиэ туох баар омукка барытыгар баар. Ону да тилиннэрэрбит үчүгэй дии саныыбын мин. Баар барыта сахалыылаах диэн ити эмиэ сөп ээ. Оннук. Баар барыта сахалыылаах. Ол иһин бэйэҥ киэҥҥин булан, чопчулаан тилиннэрэҕин. Онно буоллаҕына үксэ этитииннэ. Оттон били билэр эрдэхтэринэ хааллардахтара дии, ол гынан баран биһиги холобура дьиҥ олох били быралыйар быраман эрдэҕинээҕини билбэт буоллахпыт дии. Ол уһун ити чөпөккөлөөн олуон тохсус үйэҕэ суруллубуттар иһин кэпсэммиттэр бааллар дии. Онтон көрөбүт итини ол архыып источниктара диэммит наһаа улаханнык сыаналыыбыт. Уонна мин ити этитии баар диибин. Этитии баар кэмигэр олох туора тэһэ кэйбитин курдук санаа киирэн кэлэр. Онтугар чахчы буолааччы. Уонна хайда эрэ кини били иминээн иҥин билэҕин ээ. Төгүрүк сыл ый ахсын саас-сааһынан ыйы батыһа күн эргиирин устун саха сиэрэ саҥа эргииргэ тахсан иһэр.